Сәлем достар! Сериалды қалай көру керек екенін сіздерге көрсетіп жіберейін. Міне, мен описанияға ссылка жібердім. Соны басып қаласыздар, мен сайтыма кіресіздер. Мен сайтында міне кішкене ортасына қарай түсіресіздер. Сонда міне қазақшасы деп тұрады. 433 серия. Кешегі серия 435, 436 екі түрде жаздым. Біреу Кивида, біреу Одноклассникта. Екеуінің біреу көрсету керек. Осылай таңдайсыздар. Соткімен де точно так же. Егер де көрсетілмесе, мына жерге комментарий жазыңыздар. А көбісі жоқ-жоқ деп айтып атады. Олар прямой на aldrama.ru сайтына кіреді. Ол жерде міне жетім жүректі таңдау керек. Сол кезде не жетім жүрек страницасына түседі. Мен сіздерге оңай болсын деп қазір разработка жасап жатырмын қарауға. Пока осылай қарай тұрмыздар.